Kuidas sündis üldse idee ja siis ka tehniline teostus? No antud juhul tuli tellija meile salongi ja tema peas keeles kindel mõte, soov, et kamin oleks väga huvitava lahendiga, kuhu oleks sisse projekteeritud ja paigutatud kodukinosüsteem. Tellijaga sai seda teemat arutatud circa 2 kuud, enne kui joonis sai teostatud. Joonise teostajaks oli Pille Lausmäe, kes siis andis selle kaminale täpsed mõõdud, täpsed vaated ja loomingu. Mis selle kamina siis kõik mahub? Põhisoov kliendil oli see, et väliselt jääks see kamin ikka kaminaks ja kamina kohal oleksid lükanud liuuuksed, mille taha on siis peidetud televiisor, sinna on kodutehnika ja kodukinoekraan. Eraldi tuli läbi mõelda see, et kuna on tegemist kamina südamikuga, mille ümber on palju kuumust, tuli tagada tuleohutus, kuna väline pind kamina pinnal on kaetud puit-spoon paneelidega. Me peame arvestama alati sellega, et välised pinnad ei kuumeneks üle, et kodukinosüsteem ei kuumeneks üle, kaablid ei kuumeneks üle, et inimene saaks 100% töötava kamina. See kamin osales ju ka ühel konkursil, kas pole? Möödunud aastal korraldati seni ainulaadne fotokonkurss ja korraldaja maaks oli Prantsusmaalt pärit üks kamina südamike tootja. Tema organiseeris siis fotokonkursi, kus osales üle 100 ettevõtte üle kogu Euroopa, sealhulgas siis Ukraina ja Venemaa. Ja kuidas läks? Tulemus oli selline, et saime esikoha. Kaminasüdamik on tänapäeval äärmiselt võimalusterohkel lahendus ja kaminakojas on neid väga erinevaid. Kuidas ja mille järgi valik teha? Enamasti tulevad meile tellijad ja sisekujundajad salongi ja küsivad, et neil peaks olema väga suure klaaspinnaga kamin. Teiseks küsitakse kamina viimistlemiseks kõikvõimalikke materjale, et kuidas, millega viimistleda annaks. Annab praktiliselt kõigega. Oluline on see, et oleks tagatud tuleohutus, et see pind ei sütiks, et ei põleks, ei haiseks, kuumeneks üle. Need on olulised. Kaminat saab viimistleda klaasiga, metalliga, puiduga, kiviga, tapeediga. Et küsimus on ikka tehnilises lahenduses? Just. Meie jaoks on oluline see, et kui see materjal kestab, siis katsume leida selle õige lahendi. Lisaks on olemas siis valmis kaminasüdamikud, mida on väga erinevaid, pöörlevaid, ruumi keskele ehitatavaid ja nii edasi. Kaminad on tõepoolest väga erinevaid. On riputatavaid, on pöörlevaid, on 4 küljest vaadeldavaid, on soojasalvestavaid ja põhimõtteliselt suudame pakkuda veel palju lahendeid, kui me saame ainult kuulda kliendi soove, siis katsume leida kindlasti sellise lahendi, mida on tehtud ja mida ei ole veel teinud.